Ia, e faatalofa atu i lenei afiafi i le tatou polokalama masani i luga o lenei upega tafailagi, ia, i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Aua e talitonu le loto, ia, o le Alii lava o Iesu, ia, ua ia saunia lenei avanoa matagofie i lo outou soifua, ia, aemaise so matou ola ua tatou toe mafuta ma feiloai i luga o lenei upega tafailagi, ia, ona o lona alofa ma lona agalelei. Faatalofa atu ai i tatou faatalanoaga masani i Aso Toonai taitasi, ia, i au mea mamae, uo ma e masani, aemaise foi e viia ai le Atua i lenei afiafi, ia, o nei avanoa matagofie e tatou te faasoa ai, ia, tatou talatalanoa ai i le Afioga a le Atua. Ia, faamalo le soifua maua, soifua manuia, ia, ona o le agalelei ma le alofa o le Atua i o soifua manuia, soifua laulelei, tatou mafutaga o e maua lenei faatalanoaga i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ou te talitonu la, ia, o le a foi se tatou faatalanoaga lenei afiafi, ia, o le Afioga a le Atua. E le o se agaga lotu, le agaga o le upu, ia, ma le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia, o lana faaolataga aemaise, ia, o lona manuia e faavavau tapenaina e ia, e Iesu mo i tatou i lona afio mai e liutino tagata, ia, la ua afio atu i le lagi ma lana upu, ia, tatou sauni ma tapena, ua e toe afio mai e avatu lana Ekalesia, ia, o oe ma i tatou uma o le Au Paia, le Ekalesia o le tino o Keriso. Ia, e le gata i lea, ia, o lona aiga i tatou, ina ua mafai ona tatou faia lona finagalo e ala i le talia o Iesu e fai ma alii ma faaola, ia, o lo tatou auala lena i le manuia e faavavau, ia, aua o Iesu o ia o le ala, upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi i le Tama ua uma ona faamauina ma ua tusitusia i Afioga a le Atua, e pei ona tatou molimauina i le tele o taimi, ia, ma faitauina, ia, ma tatou faasoa ai. Ia, o le agaga la o lenei faatalanoaga, tatou tapena, tatou sauni, aua e tatou te le iloa le aso ma le ituaso e afio mai ai le Alii. Ia, tatou vaavaai i le soifuaga i lenei vaitau ua tatou i ai, ua le o toe filemu le lalolagi, ua vatau malo, ia, o le suega o le pule, ia, ma le malosi, ia, ma le atamai, ia, ona tatou i ai i lenei vaitau o le soifuaga, ia. Ae peitai ane, ia, o le Malo lea, o le Malo lea na sau Iesu e faailoa mai ia te i tatou, o ia, o ia o le, o ia o le Alii o le filemu, o lona Malo, o le Malo o le filemu, o le Malo o le amiotonu, o le Malo e i ai le saolotoga, o le Malo e i ai le Atua manumalo, ia, ma lona filemu e faavavau. Ia, o le a ou taumafai e aumai se fasi faitau mai le Afioga a le Atua, ia, tatou faasoa i lenei afiafi, atonu foi e aoga e tuu mai ai ou lagona faaleagaga ma ni ou manatu faaleagaga i le faitau lea o le a ou faitau atu ai i le Afioga a le Atua, ia, e tatou te faasoa ai, aua e tele naua meaalofa a le Atua i o tatou lavelave e tanumia e isi o tatou mea lelei mai le Afioga a le Atua. A o lenei la afiafi, o le a tatou talanoa i le upu a le Atua, ia, po o le a foi se mea o le a galue mai ai Lona Agaga Paia, e faamalosiau, e faalaeiau, ia, e faamafanafana foi. Ia, afai foi o le a se taua o le Afioga a le Atua, ia pau le mea ia maua sona taua ma sona aoga. ia te oe i lenei afiafi. Faapea la o le tusi lena a Roma i lona mataupu e 9, a le fuaiupu e 6, ia, e faagata mai le fuaiupu e 8. E lua nai fuaiupu ia, e tolu lava nai fuaiupu ia o le a taumafai e faitau atu, ia, e maua ai se tatou faasoa, ia a o ni manatu ma ni lagona i lenei afiafi. Ia aua foi lenei weekend, ia, tatou sauni mo le Sapati a taeao, ia, o le aso tapuaiga i le Atua. Fai mai la lona faitauina, ae le peiseai ua iu vale le afioga a le Atua. Aua o tagata mai ia Isaraelu, e le o Isaraelu i latou uma lava, e le o le fanau foi i latou uma. Aua na tupu mai ia Aperamo i latou e faapea mai, e valaauina lau fanau ia Isaako. O lona uiga lenei, o le fanau a le tino. E le o le fanau a le Atua i latou, ae peitai o le fanau o i le upu ua folafolaina, e taua i latou o le fanau. Ia, e manaia foi le faitau, ia, ua tatou manino nei, ia, pei ona tatou iloa, ia, e le ua fai mai sao lava, e le o le fanau foi latou uma aua na tupu mai ia Aperamo i latou, ae faapea mai, e valaauina lau fanau ia Isaako. O lona uiga lenei o le fanau a le tino, e le o le fanau a le Atua i latou, ae peitai o le fanau o i le upu ua folafolaina, e taua i latou o le fanau. Ia, tatou iloa lelei lava, ia, nei afiafi e pei o le fanau a le Atua i tatou, pei o tatou o nuu ese, a tatou na fagagau le upu. Tatou na feliuaina i tatou e le Afioga a le Atua po o le upu a le Atua. Aua o Iesu o ia o le upu. Ia o Iesu foi o ia o le ola. E pei o mea ia lea tatou te mafaufau i ai i le Afioga a le Atua. O ia o le upu, o ia o le ola. O ia foi o le amiotonu, o ia foi o le leleiga, o ia na lelei ai tatou. A o le mea la lea na tatou talanoa i lenei afiafi, o le upu lea e fai mai le fuaiupu e 6, faapea, ae le peiseai ua iu vale le Afioga a le Atua. O le upu la lea na faamamafa, o le iu vale. Ou te talitonu o mea uma o le soifuaga ma le olaga nei e iu i le, e iu e iu vale. E iu i le le lelei, e iu i le faaletonu, mea uma a. A o lea ua fai mai le Afioga a le Atua, peiseai, fai mai, ae le peiseai ua iu vale le Afioga a le Atua, ua o tagata mai ia Isaraelu, e le o Isaraelu i latou. Ioe, i lenei afiafi, ia, lea ua tatou iloa ma manino lelei ma tatou malamalama lelei, ia, o tatou na fagagau i le Afioga a le Atua, o le upu na folafolaina. O tatou foi la lea ua taunuu ai le upu foi lele a le Atua lea na fai ia Aperamo. So lau fanau e manuia ai le aiga uma o le lalolagi. O lona uiga, o tatou la, o le upu a le Atua, lea e mafua ai ona tatou maua le lagona ia ma manatu ia ma le agaga lea, ina ia tatou le uvale ae ae tatou ola manuia. Ioe. Nei itula afiafi tatou te faasoa, so o se mea o le olaga nei e iu vale. O le a le uiga o lau faamatalaga? O le a le mea na ala ai ona mafua ona oti tagata? Na iu vale lea. O le a le mea na ala ai ona toe sau Iesu? Na iu vale le amataga o mea uma. Aisea? Le usitai. O le mea lava lea e mafua ai mea uma, le iu vale o mea, o le le usitai. A o le mea la lea na tatou talatalanoa i lenei afiafi, o le iu, e le iu vale le Afioga a le Atua. So o se mea e tatou te faia, so o se mea e tatou te taatia sao i luga o le Afioga a le Atua ma tatou mafaufau i le upu a le Atua, e le iu vale. Solosolo lelei ia, e ui lava i le isi taimi te o atu e tuai lava ona oo mai mea na folafola e le Atua ia te i tatou, ae le iu vale. Ma e pei o le manatu o isi i le faatuai mai o le Alii. E le faatuai mai le Alii ona o tatou leai. E manao le Atua ia toe foi tagata uma i le Salamo. E manao le Atua ia faaolaina tagata uma. Aisea? Leaga e le mafai e se isi, e le mafai e le tagata, e le mafai e mea o le tino ona vaoia le le uvale le o i Seoli, le o i le faafanoga. Leaga o le mea sao lava, o le mea lena lea na ala ai ona sau Iesu, ia le uvale le Afioga a le Atua. Ioe, e leai ma se faaletonu o mea na sau Iesu e le gata o le faamatalaina o lona Malo, le faamatalaina o mea uma e ao ona ui ai tatou i le fanau a le Atua, a o lona, o lona tautiga ma ona puapuaga, e le i uvale, e ui ai ina tiga, e ui ina matua mafatia Iesu i luga o Kalevale, ae na toe tu. E le i uvale lana upu, e le i uvale lana tala, ou te toe tu i le aso tolu. Ou te toe tu i le aso tolu, e le i faapea la e le i taunuu, na taunuu lava. Aisea? Leaga o ia o le atoatoaga o mea. A tatou mafaufau foi i mea na tutupu i le taimi o le au aposetolo, ia ua i ai foi tagata na o e fola, na o foi Paulo o talai le talalelei a Iesu Keriso. Ioe, le manaia foi o tautalaga a le Tusi Paia i le mataupu lena e 19 o le Tusi a lau faitau atua, o le Tusi a Galuega. Fai mai la lea ou te faitau atu manaia o le mea lena, le mea o le iuvale ma le mea o le le iuvale. Fai mai tala mai ua faia foi e le Atua vavega sili i lima o Paulo, o lea ua avea ai solosolo ma ie tali otaota nai lona tino i e mama'i, ona mavae ai lea o latou ma'i, ua o i fafo foi ia te i latou agaga leaga, ona faamalosi lea o isi o le au taulāitu Iutaia, o e na feoai ma i latou, ua latou, o e na feoai, ua latou tau atu le suafa o le Alii o Iesu i luga i e ua i ai agaga leaga, ua faapea atu, matou te matua fai atu ia te outou i le suafa o Iesu, o le ua talaaina e Paulo. Ua faia foi lenei mea e nisi tagata o atalii e toafitu o Seva, o le Iutaia, o le faitaulaga sili, a ua tali mai le agaga leaga, ua faapea mai, ua ou iloa Iesu, ua ou iloa foi Paulo, a o ai ea outou na? Ona oso mai ai lea o le tagata ua i ai le agaga leaga, ua manumalo ia i latou, ua faiaina lava i latou ia te ia, ona sosola ai lea o i latou i fafo o le fale, ua le lavalava, ma ua manunua. Ua iloa lenei mea i latou uma lava e nonofo i Efeso, o Iutaia atoa ma Eleni, ona oo lea o le matau ia te i latou uma lava, ua viia foi le suafa o le Alii o Iesu. Ua omai latou e toatele o e ua faatuatua, faaali mai, tau mai a latou amio, toatele foi e ua faa, o e na fai togafiti faataulaitu, na faapotopotoina i latou i latou tusi, ua susunuina ai luma o tagata uma, ona latou faitau lea i le ia latou faatusa, ua iloa ai, ua 50,000 o tupe amio. O lea ua matua tupu tele ai ma ua manumalo le Afioga a le Atua. Ua e vaai la i le matautia o le mea lea, mea o le leai ai o le upu, toe leai Iesu i totonu, ia lea, le aualii, le iuvale la lea, e ua e faataulai. Ae vaai la i le manaia o le mea, lea ua omai uma ma tusi susunu. Ia lea fai mai, o lea ua matua tupu tele ai ma ua manumalo le Afioga a le, ioe, le Afioga a le Alii. E le iuvale. Vaevae o i, fai mai le tala a le aualii, matou te fai atu i le suafa o Iesu, a, ia o ese agaga, ia lea, fai mai na ala ia, ona oso mai lea o le tagata ua i ai le agaga leaga ua manumalo e. E iuvale lava le mea e fai e aunoa ma le leai o le faautauta, leai Iesu, leai le upu a le Atua e a, e tautala ai ma, a, ma pulea ai, leaga o le pule la ua aumai ia tatou. E soli ai gata ma kaloma ma le malosi o le fili. A o lea ua fai e le aualii ia, fai ma le aunoa ma le leai o se mala, leai se poto, leai se upu a le Atua. Ia, e iuvale. E le iuvale la le Afioga a le Atua, ae iuvale le mea e fai e le tagata i lona malosi ma lona poto ma lona fia iloa. Fanau lea se, e i ai ma isi aualii na. Ma e vaai le manaia o le mea, o aumai tusi. E le tau faailoa e oe oe. E i ai loa ia te oe le mala o le Agaga Paia, e te le tau faailoa oe. E iloa lava oe. E pai lava le mala, e te tautala lava lagona i le tagata. Aisea? E le o oe o le agaga la e i totonu ia te oe. Leaga la e ola le upu ia oe. Toe ola Keriso. Toe ua uma ona e papatiso i le Agaga Paia. E ia te oe la le mana e te fai ai le galuega a le Atua, e le o sou malosi. Pe a tala Serupapelo, e le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua. Ioe. Aua ne i e faapea e te mafaia, e te le mafaia agaga leaga, tatou te le mafaia. E tatou te le iloa e lo tatou poto ma lo tatou ae faafetai i le Atua ua aumai e le Atua le fesoasoani o Lona Agaga Paia, na te a? Faailoa ia te i tatou nei a, aua ne i vale se mea tatou te faia, ma lo tatou iloa lelei, o la e soifua lo tatou Atua. Ioe, aua e le matautia o le mea lea e tupu. E o le malosi. Tatou te le faia so tatou iloa. O ai foi le tagata poto i le Afioga a le Atua? O le a le a le ia te oe le agaga o le Atua, e faigata ona e faia. Faigata ona e faaauau le galuega a le Atua. Aisea? Leaga e te le o i ai, e le o ia te oe le mana, e le o ia te oe le malosi faaleagaga e te a, e te gausia ai le amo o le pologa. E le mafai ona gagau le amo o le pologa la e le E mafai. Na o le suafa o Iesu ma le mana o le Agaga Paia. Ia, na te mafaia ona gausia le amo o le pologa. Ma a faapea o lea i agaga leaga la e te alu atu e gaogao i i, e leai, e le mafai. Le mafai. E le mafai foi ona e tulia ni kemoni ni vai faalauakau pe te alu e tuitui mai ni laulaau ma ni, e le mafai e ni laulaau, a fai nei malosi taeao e toe tea foi. Aisea? E le mafai. O le agaga leaga e te, na o le suafa o Iesu e te temu ai agaga leaga. Suafa o Iesu e faatoilalo ai. Ia, e le mafai e se vai, e le mafai se vai faataula ai koe vai le ualii. Le a le mea lea e tupu? E le mafai. E iu vale le poto, e iu vale le iloa, e iu vale le malamalama faale-tagata faale-tino. Ae a ia te oe lea, le upu o le Atua, ma e malamalama lelei le faaaogaina o lou tagata e le Afioga a le Atua ma le mana o le Agaga. Saogalemu lava mea uma. Aisea? Leaga e tatou te le soona faia se mea i lo tatou iloa, e tatou te le faia faapea ua Iesu, vai vai le tala fai mai, ua matou, fai mai tala a le agaga leaga, ua matou iloa Iesu, ua matou iloa Paulo. Aisea? Leaga e fefe le agaga leaga i le suafa o Iesu lea e talanoa i ai Paulo, lea e faaaoga mai e Paulo. Aisea? Leaga o Paulo, o ia o le auauna na filifilia e le Atua. Ua uma ona faaaupegaina e le Atua. Leaga fai mai tala Iesu ia Anania, alu, leaga o le ipu ua ou filifilia e alu e momoli lou igoa i nuu ese. Ua e vaai la i le manaia, e tautala atu la Paulo, e temu temu. A, fai mai tala, ua ou iloa Paulo, matou iloa, matou iloa Iesu. A o ai la outou? Ia o le mea leaga la lena, tele mea o le a, ta momoe i fafo, o e le lavalava, ia. O uiga na o mea e tutupu talu ai, lou le iloa lelei le Afioga a le Atua. Ae fai mai, e le peiseai ua iu vale, leai. E pei lava foi ta te vaavaai atu ai i fika a isi tagata e fai, e fai nai isi tagata o la e latou te ave le finagalo o le Atua. Ae sole, e lelei lava lou faifai i le tagata. Ae te iloa oe, a tautala le tagata ona o le suafa o Iesu ma le faaolataga ma le talalelei la e ave, sole aua. A le tala na Paulo lea na, tala na Iesu lea na fai ia Paulo, e le o tagata. O au. Taimi la ina ua alu le tamaloa e ave le finagalo o le Atua e ala i le suafa o Iesu ma ave le talalelei. O. Ia le mea lena. A tatalo e manuia loto tagata, a tatalo e faamalolo tagata, a tatalo e tutuli kemu. E leai se mea e le mafaia e le Atua, e leai foi se mea e faigata i le Atua. Aisea? Leaga o le Atua o ia na faia mea. Pau lava le mea lea e manao ai le Atua ia tatou, ia moni o tatou loto. Ia moni tatou faatofalaiga i lona finagalo. Aisea? Pau lava lea o le mea e manao ai le Atua o tatou loto. Aisea? Leaga o le mea lea o le loto o le tagata, e sili ona faaoleole. A o le fesili, o ai na te iloa lou loto, o ai na te iloa lou loto, o ai na te silafia o tatou loto? E leai se loto e le silafia e le Atua. Malamalama le Atua i o tatou loto. Aisea? Leaga o ia na faia mea uma, o ia na faia le tagata i lona faatusa, na te lalona lelei. Lalona e ia o tatou loto. Aisea? Leaga o lau O ia o le mataisau, o ia le o le na fausia tatou ina ia tatou toe viia lona suafa i mea na ia faia. A, aumai la ia tatou le faamuamua a le Atua. A le faalavelave, ua tatou faamuamua e tatou tatou. O le mea lena lea ua tupu. Tiga na fai mai le Atua o au e muamua. A, o au foi e mulimuli. Ia a o le mea lea ua i ai, ua tatou fia muamua, a ua tatou le o e mulimuli. A o le manaia o le tala a le Atua, o au e le muamua ma le mulimuli. A tatou i ogatotonu la, lona uiga, e taimua le Atua, ae ua muliau le Atua, e leoleo mai i o tatou tagata. Ia, pei o le manaia lena o lena foi ia, o le muamua, o le mulimuli. Ia ua a tatou loa, a. Ia o ai a tatou? Manatu ai le Atua, a. Ua manatu mai ai o ia iā tatou, o ai tatou? Se vaai ai o tatou na agasala o tatou, tatou na eleelea, o tatou na mataga. Sau lava o ia ea, ina ia le iuvale tatou, ina ia le iu leaga tatou, ia le faasalaina tatou. Ma Iesu te le i sau ea, faasalaina le lalolagi na ou sau ai, faaolaina le lalolagi ia te au. Ia, e le iuvale, e le iuvale tatou pe a, pe a tatou tausi, e le iuvale tatou pe a, pe a le mamao tatou ma le Afioga a le Atua. E le iuvale. Aisea? Leaga o le Agaga Paia e galue i le suafa o Iesu, toe galue le upu, toe galue le tagata o la e i ai le faaolataga ma le talalelei a Iesu Keriso. Tatou faatalanoaga i lenei afiafi, ia, e iuvale lava mea e fai e le malosi o le tagata ma le poto ma le iloa o le tagata. A tatou le faalagolago, a tatou le faatuatua i le Atua, a tatou le faamuamua le Atua, a tatou le faatagisia le mana o le Atua, e fai fua tatou mea. I lou lagona i lenei afiafi, o le manaia ia o le Afioga a le Atua. Ou te le fai atu faapea, a mea o au ua ou leai, o tatou uma lava. E leai se tagata ola na te le lagona ai, na te le malamalama, pe a e le toaga e faitau le Afioga a le Atua. Aisea? Leaga o lou faitaua o le Afioga a le Atua, o lau ua faitau mai e le Atua le mea lea i lou loto. Leaga ua e faitau atua le mea lea e manao ai le Atua ia oe ma au. Afai la ou te faalogologo i le Afioga a le Atua ma faamaualalo i ai lou loto i le mea o le a fetalai mai ai le Atua, e lagona lava o le isi tagata, o oe o le isi tagata e faamanuia i ai le Atua e tusa o lana upu. O a mea e fetuleni o le soifuaga ma le olaga, tatou vaavaai i le soifuaga, le toe i ai se filemu. Aua lea, na o Iesu lava e, na o ia o le Alii o le filemu. Manatua foi ae le i fanau Iesu, le koga faitau mea manaia ia. Manaia le upu na pule a le fai mai, fai mai le tala, ae le i fanau Iesu o la e ua perofeta mai mai, aua ua fanau mo i tatou le tama, foaiina mo i tatou le atalii, e i lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule o le Atua Malosi, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. Le Alii o le Filemu. E te iloa oe e isi aualii ia le feoai nei ma latou foi talitonuga ma a fai mai e le se Atua Iesu, a vaavaai i le mea lea. O ia o le Silisili Ese, o le Faipule o le Atua Malosi. Ua sau e sui le Atua, le la sau e liutino e sui mai le Atua. Ah, e ua le le talanoa mai Iesu, o i maua ma le Tama e tasi. E le mananao. O le a la lou talitonu fai mai e te talitonu ia Iesu, ah, ma e faatuatua Iesu. Ae le talitonu sina mea o le Afioga o le Atua o la e fai mai, ua lava le mea na te le te tafea i tamai mea. Ioe, o le a le, o le a le ituaiga mea e te le talitonu ai i le faaolataga a le Atua ma le toe afio mai ma mea uma, e te tafea ai i le mea na te le talitonu. Aisea? Leaga o le Atua atoatoa. O Iesu o le atoatoa o mea uma, na sau ia e faataunuu, faatino mea uma, e tusa na perofeta mai ai e perofeta. Ioe, a lea foi manaia, o ia o le Alii o le filemu. Ae vaai la i le fuaiupu e 7 mai, e leai se mea e gata mai ai ona tele o lona Malo, ma le filemu o lona Malo i le nofoaiga a Tavita ma lona Malo e faatumauina, ma faamausali i le faamasinoga ma le amiotonu, e afua mai ia ona pei e afua mai ia ona po e oo i le faavavau, e faia lea mea i le maelega o Ieova. Ua leva ona faamau. Ua leva ona uma ona i totonu o le afioga le, e sau la Iesu, ua leva. La la ua, ae toe sau la e faataunuu mea ia. E le iu vale le afioga le Atua. Vaavaai. Le a le tala a le Atua ia Iona, alu e ave le lea, tala i le salamo i o i Ninive, ae sola. Sola aisea? Leaga la e i ai fili o le tagata. So se tagata e i ai ona fili, e i ai mea e feteenai ai le loto ma le finagalo o le Atua. Ioe. Mea na na alai ona faapena le loto o Iona, aisea? E i ai le mea e la e tiga ia Nineva, ae fai mai le Atua. Mai o le Atua o le alofa. Ioe. Pe fai mai au tatou nuu ese, e alofa le Atua i le tagata mai ia fai. Me ke alofa le tita i ona o le mea na tupu i le po e tasi. Ioe. O Iona, na matua ita. A le manaia la o le tala ia Iona, tolu po i le manava o le i'a, toe faalogo, toe lagona lelei e le Atua le tatalo o Iona. Aua e pei lava o le mea o le sola, o fea tatou te sola i, o fea tatou te o i, po o fea le itu lalolagi, ae na folo e le i'a ae tatalo mai totonu, ia ua ua iloa Iona, ua leai se mea, ua leai se mea, o le a le se mea? Ia, faitau faalelei i ai i tusiga, o le limu, ia, o lona uiga, o lona ulu ia, se i tulou le afioga a le Atua, ua le, na o mea leaga la i totonu. Ae faafetai i le Atua, na ola ai Iona i totonu o le manava o le Toe aumai e le Atua i fafo Iona, sau e alu e ave le mea. O le finagalo o le Atua, ina ia salamo, salamo le nuu. E le i iu vale, e le i iu vale le talaiga i Iona. Leaga na alu Iona ave le talaiga, o le salamo. E oo i manu na matua faasa ona toe i le anapogi na faia e le nuu. Aisea? Na faalogologo, na iloa, tatau ona iloa e Iona. E finagalo le Atua ina ia salamo le alofa i le tagata. Pei o le tala a Petelu, e le finagalo le Atua ia fago se isi, ae ia, e le faatuai mai, a ia oo tagata uma i le salamo. E le i iu vale lana talaiga. A o ia lea na ese ai ona uiga, ona upu na fai i le Atua. Ae fai atu i le Atua fai mai, aisea? O manatu ma lagona o tagata. Ae le i iu vale le upu a le Atua na fai atu, alu e ave le salamo i o i. Alu e ave, aisea? Leaga e alofa le Atua i le tagata. Ae le fiafia le Atua i le sala. Nei afiafi, pei ona tatou faasoa i lenei afiafi, mea lea o le iu vale. So o se mea e ave e le Atua i le tagata, o le upu a le Atua e oo, pe le iu vale, pe i ai le manuia. Ioe, e i ai le faamanuiaga a le Atua. Matua oe, pe a tatou mafaufau i ai, aua o le isi lea mea lea e tupu nei, o le faafilogia. Faafilogia e tagata le afioga a le Atua, lea ua faitau atu le mea lea. Mai tala a Paulo i o le mea lena lea e na avatu lau tala, lea na afu ai le aualii e le fanau a Sema. Leaga la e le o i ai i totonu ia te i latou le afioga a le Atua. O la faatoa lagona e latou le mea faatoa fetaofi loa la e fai, ae le iloa. O la e mix o latou loto, o la e tautatala atu, e le o i ai le afioga a le Atua. O la e fai mai le mea lea fai mai Paulo. Aua o matou nei e le pei o le toatele o e faafilogia le afioga a le Atua, a ua matou tautalatala atu mai le loto lelei, mai le Atua foi, o i luma o le Atua, o i matou ua ia Keriso. Ae a pe oe Keriso e le mix up, e le ni mea faafilogia. Leaga e filogia loa le afioga, e lona uiga, o le a iu vale le mea lea la oo i ai tatou mea. O le a le patonu lava la pasese, o lona uiga o le tala patonu, o le a le tonu ma sao le mea e ave tonu, ave le afioga a le Atua, ae pei o le a sese, aisea? Na ua totonu o tatou loto e mafua ai. Ae fai mai, a ua matou tautalatala atu mai le loto lelei. Ia, fai mai loa lea, mai le Atua foi. O mea mai le Atua. O i luma o le Atua, o i matou ua ia Keriso. O i luma. luma o le Atua. O lona uiga, o tagata o la e lei, o la e i ai Keriso, o la e ola Keriso i totonu. Mea na leai na le iuvale le Afioga a le Atua, leaga e leaga la e i ai Keriso i totonu ia tatou. So se mea i taimi nei o le o toe faigofie alii le auso le Ekalesia Iesu, e le o toe faigofie. E iloa lelei ia, seiloga e tasi tatou uma ia Keriso, aua ua le toe i ai ni taua. Seiloga e tasi Iesu, ua i tagata uma le faaolataga, ua i tagata uma, ia, ua iloa lea ua i ai le filemu, a o se upu i mea e taua, feteenai ai, feeseeseai ai. Aisea? Leaga o tatou lea tatou te iloa ma le mautinoa, o le finagalo o le Atua e le faigofie. Aisea? E eseese aoaoga, e eseese talitonuga, e eseese, e eseese. Ia ua ese foi pa ese ia i puka, ia ese foi ia ala. O le mea lena lea e faaletonu ai, a o tatou, o lea tatou te o sao e pei ona fai mai le Tusi Paia, tatou te o e ave lea talalelei a Iesu. E le o se lotu o le talalelei a Iesu, o le faaolataga a le Atua e ala ia Iesu, tatou te o sao e ave. O le mea foi lena e ala ai ona matua, faataugaina olo tagata, leaga o le mea foi na oo i le Alii. Ia, ae le faapea a tou feoti, pe tatou te feoti pe faataugaina tatou, o afaina ai lea o le a? E le iuvale lou ola. Aisea? Leaga la e te alu e ave le finagalo o le Atua, la foi e te a? Tautua, o lau galuega la e fai mo le Alii. Aisea? Ua uma ona fai e le Atua le galuega mo tatou, o le tatou galuega la, ave Iesu, ave le faaolataga, ave le talalelei, ave lona Malo e faavavau, ave lona suafa, aua o lona suafa, fai mai ia, e toatuli i ai o tulivae, o le lagi, o le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi, e toatuli, tatou te avea la le suafa, aisea? Leaga o le suafa e faalologo i ai mea uma, e usiusitai i ai mea uma, o le suafa o lo o i ai le faaeaina, o le suafa lea, e faaea ai tatou. O a mea na e pologa ai, o a mea na e iuvale ai lau finauga ma lou, ma lou soifua i le olaga nei, pau lea o le suafa e ea ai oe, pau lea o le suafa e saoloto ai tatou, pau lea o le suafa na te faamanuiaina tatou. O ai le tagata e faifai mai, o ai le tagata e faalumaluma mai, o ai foi le tagata e tusi mai lona lima, aua te popole. Ua lata le taimi, faitalia le tagata, a o le tatou feau ma le tatou galuega e tatou te faia, ave le faaolataga, ave le suafa o Iesu ma lana talalelei, ua lata le taimi. E le uvale se tagata e na te faia le finagalo o le Atua. Manatua foi le faitaulaga lea o Eli. Manatua foi Eli o ia o le faitaulaga i totonu o Isaraelu. Manatua na fai le toeaina i lana fanau o Ofeni ma Fineasa. Ia, na fai ai le toeaina. I lau tago e faitau atu. O le manaia ia o le mea na, la iloa e le toeaina le mea sese, ae le vaoia ua tatau ona taofi, aua toe fai taulaga. Aisea? O laua lea ua leaga ai te iloa, tautia le mea na tupu i totonu o Isaraelu. Ia lea la ou faitau atu le e manaia foi nai tala ia atonu e fai mai, sa matua toeaina Eli, ua faalogo foi o ia i mea uma na faia e ona atalii ia Isaraelu uma, ma latou momoe ma fafine e na faapotopoto atu i le faitotoa o le faletafa'i o le faapotopotoga. Ua fai atu ia ia te i laua, se a le mea lua te faia ai nei mea? Auā ou te faalogo i le nuu nei uma lava iā oulua amio leaga. O'u atalii e, soia, aua, auā e le se tala lelei ou te faalogo ai ia te oulua, ina ua oulua faasesē i le nuu o Ieova. Afai e agasala se tasi tagata i le tasi tagata, e faamasino le Atua ia te ia. Ae afai e agasala le tagata iā Ieova, o ai ea se fai ma puluvaga ia te ia? A ua la le faalogo i le upu a lau la tamā, auā ua finagalo Ieova e fasioti ia te i laua. Vai, na le pau lava le tala a le toeaina ma soia. A, e le o se tala lelei ou te faalogo ia te oulua, o la e faalogologo le nuu. A, ia vai vai. E fai, e momoe ma fafine i luma o le fale o le faapotopotoga. E le se mea tatau, e le o se mea e tusa ai ona tata, ona faia e se tagata o la e faia le taulaga, a, ia taulaga i le lana fanau. Mataupu la e fa, lea la u faitau atua mataupu e fa. Fai mai, ua tau Filisitia ma i latou ua fasia Isaraelu, ua taitasi ma sola i lona fale. I, sa tele lava le fasi o Isaraelu, ua fasia e 30,000 o i latou o au savavali. Ua avea foi le ato, ua avea foi le ato laau a le Atua, o atalii e toalua o Eli, o Ofeni ma Fineasa, ua oti i laua. Mai lea tau, ua momoe mai le tagata Peniamina nai le tau, ua oo i le Sailo, i lea lava aso, ua saia ona ofi, ma le eleele ua i luga o lona ulu, ua alu ane ia e faautu foi, ua tietie Eli i le nofoa i le I le aso nei ua fai atu, sole se aea lau tala, ua tali mai le aumai le tala, ua faapea mai, ua sosola Isaraelu i luma o Filisitia, ma ua tele le fasi o le nuu, ua maliliu foi ou atalii e toalua, o Ofeni ma Fineasa, ua avea foi le ato laau a le Atua, ua ina ua taua mai e ia le ato laau a le Atua, o le paua lea o ia i tua, ua ua na i luga o le nofoa, tafatafa o le faitotoa, ua gau lona ua, ua oti ai. Ia ua taimi ana ave le ato laau oti Fineasa oti, Ofeni oti ma Eti. Ah. Aisea, na fai lana tala, fai tala toeaina. Le se tala lelei ou te faalogo ia ulua. E, la e silafia ae matua, sau lava tagata o le Atua tau ia Eti. Faailoa ia Eti, so o se mea i le soifuaga ma le olaga e faailoa ia tatou, e faamalamalama ia te tatou mea tutupu. Aua ne i tatou faapea a tama, o lota tama e faifeau po o lota tama e le galuega a le Atua, ona ota taalo ai lea, e leai. E leai ni mea faapena i luma o le finagalo o le Atua. E le faapea o lota tama e fai taulaga, o ta ita lea o le a alu e fai taulaga. A, ia, oti faatasi lava i le aso e tasi, leaga ua finagalo ai le Atua. Ae vaai ai ua na fanau ai le atalii o Fineasa, o le uiga, o le o le igoa o le alii o Ikapoti, ua aveesea le mamalu, aveese, ave le ato laau, matua tigaina Isaraelu. Aisea? E mafua mai o le taulaga na faia e le fanau a Eli. Nei afiafi ia, e le uvale. Ke iloa oe Samuelu, faailoa, faailoa e le Atua ia Samuelu e le i faailoa ia Eli mea ia na tutupu lona aiga ma lona fanau. Ia, ae faitau la le muamua na mataupu e tolu na sau ai, faipusui la faitau. Le manaia ia o na mea. Fai mai le tala a le Tusi Paia. Mai ua tupu Samuelu sa ia te ia Ieova, ma ua le mafai ia te ia ona iu vale sana upu. So se tagata e i ai le Atua, e aumai lava e le Atua le feau, e le iu vale aisea, leaga o le mea mai le Atua. So se mea la mai le Atua e tautala ai, e le iu vale aisea, leaga la i ai le Atua ia te oe. E le iu vale se upu tamaloa aisea, leaga o le Atua. Matua le tautoga a le tagata lea o Hana, a, ese le manaia, ae foai mai ke, a, ko le uiga lena o le igoa o le tagata lea o Samoa, faafofogaina e le Atua lona leo. Matua lona luma e pa. Na alu atu lea o le fafine e alu atu e tatalo ae fai mai, ei, ei, e te o gā seia afea. Ae mai tala a Hana leai, aua te tau faatasia au ma fafine ua lava vale. Vai, vai. La e momoli, fai mai, o, la e momoli lou loto. La e ave i le Atua le magaoga aisea, leaga e iloa e Hana, na o le Atua e tali i lona magaoga. Ioe. Nei lau faitau atu ua tala ia le fafine, ese le manaia. O le uiga o lau tala fuaiupu na e ono ava mai. Fai mai lana tala lea i email. E leai se paia e tusa ma Ieova, aua ua leai se tasi ua na o oe, e leai foi se papa e tusa ma lo tatou Atua. Soia tou te faatele a tou upu faamaualuluga laua, e alu ae ai le faaonoono i outou gutu. Aua o Ieova o le Atua sisila mai o ia, o ia foi le na te fuatia amio. Ia, sau loa laia lea i i le mea lea, le fuaiupu lea 6 fai mai. O Ieova na te faasioti ma faaola, na te faaoifo tuugamau ma faafo'i ae. O Ieova na te faamativaina ma faatamaoaigaina. O ia na te faamaualaloina ma faamaualugaina. Na te faatulaina le tagata lautele nai le eleele. Na te faaeaina foi le tagata mativa nai le faatafula. Ia nofo faatasi ma alii, ia fai foi mo latou tofi nofo alii mamalu. Aua o lo o ia Ieova faavae o le lalolagi, ua na faaee ai le atulaulau. E leoleo e ia vae o ona tagata paia, ae faalologo tagata agasala i le pouliuli. Aua e le malo le tagata i le malosi. O e ua finau iā Ieova e faamomomoina i latou. Faapa mai e ia le faitili mai le lagi i o latou luga. E pule Ieova i tuluiga o le lalolagi, na te foe atu le malosi i lana tupu, e faamaualuga foi e ia le nifo o le na ia faauuina. Ia. E fasioki a le mai. Oh. Mai e, ke faalauaiteleina, faaeaina, tagata mativa, na te nofo faatasi ma alii, ia, na te faamativaina, na te faatamaoaigaina, na te faamaualaloina, na te faamaualaloina, o le Atua. E leai lava ma se tatou e vaai le manaia le mea na ofo ai ia Hana i le Atua, na tatalo ai ave e le iu vale se upu. Ioe. E viia ai le Atua i le loto o le tagata e leai na te iloa. E tali le Atua, o le Atua e tali, o le Atua foi e le iu vale lava se mea tatou te o ai i le loto maualalo, lea ua fai mai, na te faamaualugaina. Sa matua maualalo le tulaga o sitinesi o Hana. Ioe. Ae na oo loa le taimi na tali le Atua, na matua faamaualugaina lona nifo. Aisea? Ua tali le Atua. Ae avatu foi le tagata na avatu i ai e le Atua i ona lima, toe ave e le fafine i oe i le fale o le faitaulaga, ia e avatu e faaali ai e le Atua mea ia o le a tutupu. Aisea? Leaga la e ola le Atua i totonu o le loto o Samuele. E toe faailoa se mea ia Eli. Aisea? La e iloa e Eli mea sese, o la e iloa e Eli mea e le tatau, o la e iloa e Eli mea e faaletonu i le galuega a le Atua i totonu o le nuu o le Atua. Le ta, na pau lava le tala, soia. O le, e le faia faleaiga mea a le Atua, e le faia, ia, o mea a le Atua e i ai ana tofiga, e i ai lana filifiliga, e i ai foi lana faauuga i le ua ia filifilia, faia lona finagalo ma lana galuega. Tatou te le soona faia se mea, tatou te faia ma tatou iloa, o le Atua e paia, o le Atua e mama, o le Atua e mamalu. Tatou te le tau faamamaluga tatou, leaga a oo ina sau le mamalu o le Atua ia te i tatou, ia, ia ua e vaai la i le mea lea ua aveese le mamalu, leai se mamalu, fanau ai lava le toalua o, ia o Fineaso fai mai, o le igoa o le tamaitiiti o Ikapoti, ua aveesea le mamalu o le Atua, vaai le matautia. Leai se mamalu. Ae faafetai le Atua ona o Iesu, faafetai le Atua ona o le mamalu sa ia Eva ma Atamu lena, o pena uma, le usitai le iloa, aveese loa le mamalu, lea ua toe sau Iesu e, sau e toe aumai le upu, faaatoatoa le upu, faamautinoa le upu, faalaeiau le upu, ina ia ia ta nonofo i le mamalu ma le paia o le Atua, ina ia tapena ma sauni. E le iu vale. E fai mai, e le pei se iu iu vale, le afioga a le Atua. Mai lea o le isi upu a Paulo, manaia foi, tela o matua. Nei upuga malo Paulo. Fai mai tala Paulo, a ua matou lafoai mea lilo e mamā ai, e le o savavali ma le amio pepelo, e le o faafilogia i matou le afioga a le Atua, a ua faailoa i matou e i matou le loto fuateifo o tagata uma i luma o le Atua, i lo matou faaali atu le upu moni. Ioe. O mea uma ia e fai e Paulo ma Sila ma Panapa ma tagata ia, e latou te faailoa i luma o luma o le Atua e fai ai. Matou te faaali atu, faaali le upu moni. Aisea? Leaga la iloa, e le uvale lava le afioga a le Atua i le tagata, na te avea le finagalo o le Atua e ala i le upu. Leaga e tele talai. E tele foi e la e latou te o e talai. A o le fesili, o sao le mea lea e te talaia? O le a le mea lea e te talaia? Afai e te talaia le Malo o le Atua, o ai lea na sau e aumai? O ai? O Iesu. O ai le ala? O Iesu. O ai e tatau ona e ui i ai? O Iesu. Tatou te le, e le bypass ina e tatou le, le Malo o le Atua e aunoa ma Iesu. A e manao le Malo, e te ui iā Iesu. A o le mea lenei e tele o talitonuga ma aoaoga ua sau i le taimi lenei, e le aumai Iesu ae aumai le Malo. Le Malo o le Atua. O le e le faafilogia ma le pepelo. Aua o lea ua fai mai sao ai fai mai, matou te le savavali ma le ami pepelo e le faafilogia i matou le afioga. E le o le talitonuga, e le o le aoaoga a le tagata leai. O le aoaoga a le Atua e ala i lona alo pele o Iesu. Tatou te o sao ai, aisea? Tatou te le faafilogia, a. E iu vale ai tatou. So o se mea e tatou te faaopoopo pe toese pe tatou te taumafai e aoao ni a tatou aoaoga e le tusa ma le Afioga a le Atua, o le mea sao, e iu vale. E alu lava pa le pau. Aisea? Aga e le te ea, e le mafai e se isi ona feteenai ma le, ma le upu. Afai la e te tetee i le Afioga a le Atua ma ese ou lagona e tusa o le Afioga a le Atua, ia, o na e te faafilogia o na e iu vale lau finauga leaga e te le o tusa ma le mea o lo o fetalai i ai le Afioga a le Atua. O le manaia o le vaitaimi lenei o tatou i ai, ia, e tatou iloa ma le mautinoa, e le se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Atua ma lana galuega. Toe, e le faaleaogaina e le Atua lou tautiga e oo ai i le ipuvai e te ave ona o le igoa o le soo, e le maumauina lona taui, e taui oe. E taui, aisea? Leaga o lau galuega alofa o la e fai lea i le tagata o la na te avea le finagalo o le Atua. O se mea, o le a se mea e te auauna ai, o le a se mea e te taumafai ai ina ia faamaonia o oe o le tagata e te a, e te taumafai e te galue ma e auauna le finagalo o le Atua, e le maumauina. E le se mea faaleaoga la, e le o se mea foi la e tatou te popole ai i tala ma upu o lo o lafo e tagata ia te i tatou. Pau o le mea, ia i ai lau faamanuiaga. Ia i ai lau faamanuiaga i e faifai mai ma e tusitusilima mai ina ia oo i ai le manuia o le Atua e ala i lana upu ma le manuia o le Atua e ala ia Iesu ua uma ona faamauina. A lenei afiafi e le faapea ou te fai atu, ia o ai ua tonu, o ai ua sao, leai. O le Afioga a le Atua, a tatou tautatala ai le upu o le Atua, tatou talanoa ai, aisea? Leaga o le Atua lea ua liutino tagata e ala i le upu. Pei ona fai mai tatou tusi faitau nei, nei afiafi, fai mai ia, lea la toe faitau atu. Manaia, fai mai. Ae le peiseai ua iu vale le Afioga a le Atua, auā o tagata mai ia Isaraelu e le o Isaraelu i latou uma lava. E le o le fanau foi i latou uma, auā na tupu mai ia Aperamo i latou, ae faapea mai, e valaauina lau fanau ia Isaako. O lona uiga lenei o le fanau a le tino, e le o le fanau a le Atua i latou. Ae peitai o le fanau o e upu ua folafolaina, e taua i latou o le fanau. Ia, pei o tatou iloa le mea lea e tupu ia Isaraelu ma Isalame. O Isamaeli, o le tino. O le fanau la a Aperaamo ia Isaako, o mea na folofolaina e le Atua. Lea la e tatou te vaavaai atu ai i le mea lea e tupu, e faasagatau lava le, ia leaga o le uiga lea o Isama, o le igoa o Isama, o le atigivao. O le uiga o le igoa, fai mai, e le fiafia i tagata, e le fiafia foi tagata ia te ia. O lona uiga, o se mea o la e tau mai, e pei e feteenai le uiga o le igoa o le tagata. Ioe. O le mea la e manaia ai le mea lea e tupu i le taimi lenei, leaga o le mea na tupu i totonu o le faleie o Aperamo. Ia, ia tatou iloa ma le mautinoa, so o se mea e fai mai ai le Atua, e le iu ai. Aua e vaai la i le mea lea, la fai mai le Atua ia Sara ma Aperamo, e fanau lava se, e fanau lava le tama. Ia ae nofo ma tuu vaai la i ai, nonofo loa la lea, tago, fai mai, alu ia Taro la ia maua isi. Ae le iloa la ua uma ona fai mai le Atua. E iu vale lava la mea e fai e tagata, lea la ua vevesi, lea ua tatou vaavaai i le mea o lo o tupu nei, vevesi ai. Aisea? Leaga la e fai mai Isamaeli, le ituaiga lea, o latou e matua. Ioe. Ae le o le fanau la lea, leaga o la na fai mai le Atua, e fanau lava Sara, o le mea na folafola e ala ia Isaako. Nei afiafi, ia, tatou o nuu ese, ia, tago e faitau le muamua, tusi muamua ai foi. Iakopo, oh, i lau faitau atua. Manaia ia o mea na e faamaonia ai foi tatou ia o, tagata talitonu, tagata faatuatua, tagata e iloa le Atua, fai mai le mea na. Fai mai Vaaipuga 18, o lona finagalo na fanau ai tatou i le upu moni, ina ia fai tatou ma faapolopolo o ana lava mea na fai. O a mea na fai e le Atua? E le Atua mea uma i le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi. Tatou la lea e faapolopolo o mea na fai e le Atua i le manuia e faavavau. Faapolopolo lena e ala ia Iesu. Leai se isi mea. Afai la e le o ia te oe Iesu, e iu vale la laua, lau tausinioga. E iu vale. Ae afai ua e talia Iesu e fai ma alii ma faaola, o la e tu mai Iesu i faitotoa. Taimi e amia ai oe, ia, o taimi lena, aua lea tatou te feola i le alofa tunoa o le Atua i lenei vaitaimi, lea lava e le i tapunia, ae a oo mai le valaau, ia, ua uma le taimi o oe i le alofa tunoa, lea la e alu, ae a e alu la, o lea e te alu atu i le alofa tunoa o le Atua e ala ia Iesu, ua e talia le faaolataga, seki lava tatou. E le o sau tala, o le tala Tusi Paia, aisea? Leaga o lona alofa tunoa na tatou faaolaina ai. E le o galuega ne i mitamita se tasi. Tau i le Efeso na e 2 na tau 7, 8, 9. E le o galuega, e le o tatou mea e fai tatou te faaola i leai. E le o le tele o le mea e ave i leai, o le Atua e ona mea. Ioe, o le Atua e ana mea. O le Atua e ona tatou. Ioe. Ae faitau foi e le Tusi a Galuega 17 na sau, tatou lea, e migoi tatou, o le manava a, faafefea na migoi le manava? Na sei lava le manava le toe i ai tatou, gaigoi tatou ona o le Atua, o le Atua e ona mea. Faapea tatou ma, faapea tatou feola mai loa, tele le tupe leai. E tatou te galulue i le faatuatua, ma tatou faia ma le talitonu le Atua, e faamanuia mai le Atua. Tatou maua loa lea o mea, a o mea, o mea e viia ai le Atua, o mea a le Atua. Tatou omai e leai ni mea, tatou toe o foi, e leai ni mea tatou toe o ma ave le olaga lenei. Na o le pau lava le mea tatou te o ma ave, o le oa o le lagi lea e faamatala i le upu a le Atua, leaga o Iesu na sau e aumai le oa faulai. Oa faulai. O lona toto, lea na i ai totonu le oloa faulai, la i ai le ola, yeah. La i ai le manuia mo le lalolagi mo tatou. So se tagata, so se tagata la e talitonu i le mea lena, yeah. O Iesu e totonu le ola, o lona ola. Sasaa mai, sasaa atoa mai lona ola, tamaoaiga mo tatou le au kerisiano ma le au. E fia. A e talia Iesu e fai ma alii ma faaola, te le iu vale, e te taunuu le manuia. Aisea? E le i faia fua e le Atua lana upu. E le i tusitusia fua le upu. E le i sau fua Iesu, na sau leaga ua uma ona tusia na ia i totonu o le tusi. E le toe sau fua foi la Iesu pe a toe afio mai. O le toe afio mai o Iesu, ua uma ona faamau le upu. E pule lava la oe, Po o a au tala, po o a au lagona, po o a au, ioe, o a au faafilogia, o a au tala e fai i le Afioga i le Atua, ua uma ona faamau e koe. Iesu ou te alu toe sau. Ana leai se mea e nofo ai ou te alu sau. Ou te toe sau ia i ai outou i le mea ou te i ai. O le a le mea la e i ai le, o le manuia, o le saolotoga. E le toe i ai se mea e toe popole. Nei afiafi, mai tala tatou faitau nei afiafi, pe, e le peiseai ua iuvale le afioga le. E ala na iuvale, tagata o le tino. A lea ua tatou iloa nei le fai mai, leaga o Isaraelu e le, a, ia, na, e ese le Isaraelu i le tino, Isaraelu faaleagaga. Le la le, o tatou la, le tatou i ai i totonu le itu faaleagaga, ona ua tatou toe fanau foina e ala i le afioga i le Atua. Maua ai Efeso. I nei afiafi, ia, o se faasoa lea, o se faamanatu foi, ia, mo tatou au tau faatalatalanoa i lenei afiafi i luga o lenei upega tafailagi, ia, ia agalelei le Atua. Aua ne i iu vale, a, le afioga i le Atua i ni ou lagona, i ni ou manatu, a, a ia e matua mausali i ou lagona. Mai e tago, mai tala Paulu ia Timote, tago atu ia i le ola e faavavau. Ia o ui, e te ola i le lalolagi, tago atu ia i le ola e faavavau ua uma ona tapena e Iesu mo oe mo au ma i tatou, o e tapena. Aisea? Leaga e le o oe o se tagata e iu vale lou faamoemoe, e le iu vale lou faatuatua, e le iu vale lau tautinioga. Aisea? E taula lou faatuatua i le Alii o Iesu. Nei afiafi, ia, tatou faamalosi lena. O le tasi lava le mau lea, lea lau fai atu uma loa. Fai mai le mau lea. O le mea lea matou te faafetai ai i le Atua, o matou lava e le aunoa. Ua na talia e outou le afioga a le Atua, na outou faalogo mai ai ia i matou. Ua le talia e outou o le upu a tagata, ae peitai o le upu a le Atua e moni lava lea. Ua matua galue foi lea i totonu ia te outou o e faatuatua. Ia na, tou le talia o ni o matou upu, a o le upu a le Atua. Ae manaia fai mai. Matua manaia le tala lea Paulo ia Tesalonia. Oh, matou ua le talia e outou o le upu a tagata, ae peitai o le upu a le Atua. Faafefea e toe fanau i totonu o le aiga o le Atua? O le upu. Ua e talia le upu. Ua e talia Iesu ona o le upu. Ua e talia i lou talitonu ona o le upu a le Atua. Ia afiafi, ia lena, peitai o le upu a le Atua e moni lava lea. Ua matua galue foi lea i totonu ia te outou o e faatuatua. Ia, o le upu lea o le faatuatua, e manaia lona faamatalaga. Faatuatua, a, o le faamoemoe, o le mautinoa, a, mai, o le talitonu lava, o le faatuatua, o le faamoemoe ma le mautinoa ma le mausali. O lona uiga, e te faamoemoe ma le mautinoa ma le mausali. E le faapea o lou faatuatua le, ae pei na o le sau o se isi tamai mea, e ia ua e faalolololo atu, e leai, o lou faatuatua, o lou faamoemoe ma lou talitonu i mea e le o vaai. Mea e te le o vaai, e te le o iloa i ou maka ia, a la e iloa e le agaga o oe le finagalo o le Atua. Ia, faamanuia le Atua i le tatou mafutaga i lenei afiafi, i le suafa o Iesu, i e ua maua mai tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Ia agalelei le Atua, sauni atu mo le Sapati a taeao, ia, ia faamanuia foi le Atua e ala i tatou faasoa, ia e viia ai le Atua i lana upu, ia, alofagia e le Atua auauna a le Atua i lenei afiafi, o e o maua ma tatou talanoa i luga o lenei upega tafailagi, ia, agalelei foi le Atua i le taitai o tatou polokalama, Tuafafine ia Fina, ia, faamanuia le Atua, ia, o tatou faasoa na ona o le suafa o Iesu. Amene. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no.